Headshot! Double kill! Triple kill! Chain headshot! Oh yeah! Enemy down! I'm in position. Mission success! Bagus gitu tinggal.